O vakıtta Kesar Avgusttan verildi sımarlamak, ki bütün Roma padişahlıında hepsi insan yazılsınnar. Bu yazılmak ilk sıra oldu kullanıcı Kviriniyin vakıdında, angısı kullanardı Siriyada. Herkezi gitti yazılsın kendi duumak kasabasında. İosif, padişah Davidin senselesindändi, yollandı Galileyadan, Nazaret kasabasından, gitmää İudeyaya, Vifleem kasabasına, Davidin duuma erinä. Gitti, ki yazılsın Mariyaylan, yavklu olmuşunnan, angısı maamuldu. Açan onnar etiştilär orayı, Mariyanın vakıdı geldi, ki duudursun. O duudurdu ilk oolunu, sardı planalarlan da yattırdı ahır içinä. Zerä konaklık evindä bulunmadı er onnara. Orada yakın güdücülär koyunnarlan kırda bulunardılar. Onnar gecä beklärdilär sürülerini. Birdän gösterildi onnara bir angel Saabidän. Doz-dolaya Saabinin metinnii şafk etti. Onnar pek korktular. Angel dedi: Korkmayın, bän getirerim sizä bir ii haber, ani bir büük sevinmäk olacek hepsi insana. Büün sizä Davidin kasabasında duudu Kurtarıcı, Saabi Hristos. Te nışan, angısından tanıyacınız: bulacınız bir uşak sarılı planalarlan, angısı yatêr ahır içindä. Açan angellär kalktılar gökä, güdücülär dedilär biri-birinä: Gidelim Vifleem kasabasına da bakalım, ne oldu orada, ne haberledi bizä Saabi. Onnar hızlı yollandılar Vifleemä, buldular Mariyayı İosiflän hem uşaa ahır içindä. Görüp bunu, güdücülär hepsini söledilär, ne angel onnara haberlediydi uşak için. Hepsi, kim işitti bu lafları güdücülärdän, pek şaştı. Mariya esaba aldı hepsi bu lafları da herzaman düşünärdi onnar için. Güdücülär döndülär geeri, sevineräk hem metinneyeräk Allahı. Zerä gördülär hem işittilär hepsini ölä, nicä haberlendiydi onnara.